All India Radio Imphal, medium wave meter 340.1, kilohertz 882 leh FM megahertz 103.5 apan hong kipuang khia Paite program ahi. Tuni in thuthak lakhawm simna leh L Kaithawn leh a lawmte apan pupa la ngaihna i nei ding uh. Tun a masapen in, Thusia omte bei hen chih la L Kaithawn leh a lawmte apan i ngai ding uh. All India Radio Imphal, thuthak lakhawm a simtu Chingthiankim Nunthup. Manipur sorkar in state mi gamsung mun tuamtuam a tang hong kik utte adingin guideline zuih ding bawlsak. Mimal gari ahihkeileh manpiak gari a innlam kik utte'n Home Department te kiangah detail pelut thei ding uh chiin office memorandum in gen. Manipur sorkar apan phalna banah medical screening neih ahih zoh chiang un hong kik thei pan ding uh hi. State sorkar in public transport a sai uh tuang theihna dingin www.tengbang.in ah kiregister in e-pass lak theih ding. Mizoram sorkar in lockdown hun sunga dan thupiak zuiloute gawtna piak hi ding chi. Gamgi kana state hong lut ahihkeileh phalna neilou a kikhopna sai ahihkeileh quarantine facility munte apan hong taikhia a om leh sum liausak hi ding chiin thusuah bawl in om. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio in Nagaland COVID-19 Helpline thak honna nei. Hiai helpline in COVID-19 medical assistance banah damtheihna lam toh kisai a buaina neite kithuahpihna pe ding. Toll free helpline number ahihleh 18003500019 ahi. Zanin Nagaland Chief Secretary Temjen Toy in Nagaland State pumpi pen tulelin Green Zone a om chi hi. Zanin Non-Aligned Movement, NAM Summit hunah video conferencing tungtawna Prime Minister Narendra Modi thugenna ah COVID-19 dodalna dingin pankhawm poimoh petmah hi chi. Hiai natna hi leng douna dia Non-Aligned Movement in leng lam chi tuamtuam ah panla thei ahi a chih kawmin, helna leh zuau thuthangte leng dou dingin ngetna bawl. India in COVID-19 pandemic hunah damdawi amah poimoh tampi a neih laiin, khovel pumpi ah India pen damdawi dawr, Pharmacy of the World chih ahih toh kiton in, NAM member gam 59 tel in, partner countries gam 123 te a ding a kul leh a poimoh bang a damdawi supply ding in mansa ahihdan Mr. Modi in taklang. India gam sung ah a kigawm in 42,836 te COVID-19 confirm case tutan in muh in om. 12,761 te damsuah ta ua, 1,389 te hiai natna ziakin si ta uh. New Delhi ah thuthak saite toh hun a zatna uah Health Ministry official in recovery rate pen percent 27.52 in kaltou chi. Dakkal 24 sungin COVID-19 vei mi 1,074 te damsuah in, ni khat a damsuah tampen a chiamteh in om chi in zong gen beh hi. India sorkar in hongtung ding May ni 7 chiangin special flight nih UAE a India gam mi tangte hun khe dingin sawl ding. Hiai flight te passenger list ding Embassy of India, Abu Dhabi leh Consulate General of India, Dubai in finalize bawl ding hi. Mi upa, medical case nei, numei gai banah buaina serious tak nei mite poimoh piak masak hi ding chi in thusuak in taklang. Passenger tengteng medical screening neih sak masak hi ding uh hi. Himachal Pradesh, Mandi District ah COVID-19 positive case thak khat muh beh hi nawn. State sunga tua toh simin active case nih pha ta. Tutanin Himachal Pradesh state ah mi 21 te COVID-19 positive hi ua, 34 te damsiang ta ua, mi khat in sihna tuak hi. State mi gamdang a tang te pi khe dingin state sorkar in pan la lel. Himachal Pradesh mi 2,553 te Chandigarh, Mohali leh Panchkula munte apan tuni nih sungin pi khiak in om ua, amaute hoihtaka test bawl ahih nung un home quarantine dingin paisak hi uhi. Chief Minister Jai Ram Thakur in Maharashtra sorkar kiangah a state uah Himachal mi omte a kul leh poimoh banga panpihna ana piaksak dingin ngetna zong bawl. Bihar sorkar in migrant labourers te leh siamsin mi mun tuamtuam a tang hongkik te a dingin rail a a pai man uh piaksak ding. Siamsin naupang Rajasthan Kota mun apan special train a hongkik dingte pai man sorkar in piaksak vek ding chi in Chief Minister Nitish Kumar in gen. Phualpi sorkar in hichibang hun haksat lai a gamsung mun tuamtuam a state mi tangkhate panpihna in special train a saisak ziakin Chief Minister Nitish Kumar in kipahthu gen. Telangana State Authorities ten leh state dang a lockdown ziaka inn lam pai theilou a omte pi kikna nei ding. High level review meeting a neih zoh un Chief Minister Chandrasekhar Rao in a state a migrant workers omkhate amau state chiat a khakkhiatna special train 40 zangin neih hi ding chi in gen. Siamsin naupang 600 val Andhra Pradesh leh Maharashtra a tangte leng zan taklam in Telangana hong tung ta uh chi in AIR thupesawntu apan thutut kingah. West Bengal sorkar in zanin state tuamtuam mi West Bengal a tangte a dingin app thak hong khia ahihdan State Home Secretary Alapan Bandodya in gen. State dang mi hunkhopte lockdown ziakin West Bengal ah tang om ua, amaute'n hiai app tungtawn a West Bengal a nutsiat theihna dia phalna online a lak theih hi ding chi hi. Hiai app ahihleh Ejiye Bangla website apan download theih ding hi. Tuni a dinga thuthak lakhawm i sim theih hiai teng ahi. Upa lamte COVID-19 apan kiven ding dan hih ding. Inn ah om in, inn a mi hong kimuhpih ten, a lou theilou ahihleh meter 1 in kigamla un. Na khut leh mai a vang kimin sahbon toh silsiang gige in. Na khu ahihkeileh a hathiai chian na ban ah, ahihkeileh tissue paper, ahihkeileh rumal in kidal in. Na zoh chian tissue paper pai inla, na dial neu sawp pah in. Inn a kihuan an leh meh a lum lai in ne inla, immune hatna dingin theitui bawl tawm dawn in. Kho ul pawtsak inla, nithisa in tu dide in. Na damdawi ne gige in, na kianga omlou tanaute, lawmte toh kihou inla, a kul leh inkuante panpihna toh video call in kihou zel un. Mit at leh khuk sin khek ding gelsa a om leh khawl phot in. Na khoih khakna munte peuhmah disinfectant, natna dalna damdawi in hahsiang gige in. Na dam theihna en zel in, khosik, khuh, nak haksa na neih ngeingei leh kintakin ki-etkolna mun nai penpen naih pah inla, hon na hilh bangbang uh zui in. Hihlouh dingte, na khut sung ahihkeileh mai humlou in khuh leh hahthiai ken. Khosik leh khuh mite toh kinaih ken. Na mit, mai, nak leh lei khoih ken. Damloute kianga om ken. Nang thu in damdawi ne ken. Na tanau leh lawmte toh khut kilen in leh kipom tuah ken. Ki-check up din damdawi inn ah hoh ken. A lou theilou ahihleh phone tungtawn in dong in. Mipi omkhawmna ah hoh ken. A lou theilou ahihkeileh inn apan pawt khe ken. Tuna banah L Kaithawn leh a lawmte apan Pupa la a banban a ngaihna i nei ding uh. Tuni a dinga L Kaithawn leh a lawmte apan Pupa la i ngaih theih uh hiai teng ahi ta. All India Radio Imphal zingchiangin thuthak lakhawm simna leh Thangboi Mangte apan la tual leng ngaihna i nei ding uh. Tun nitaklam dak 4 leh minute 40 a gim toh kitonin i hun uh a bei ta. Hun kia Paite program ngai tengteng om nuam leh mangpha.